Aya ni amwe a aria megukinyitio mbere ya igoti ria kaunti ya Nairobi magithitangwo na mahitia ma gutegeka barabara-ini cia Nairobi. No thutha wa guthikiririo kwa mahitia mao, mucirithania wa igoti riri amarekererie na mbeca baribari ciringi 1,500. Moi Avenue kitupa makaratasi kwele maskwele saitote. Ona thengia kanju gukorwo igiikia ngono endia a miariro na mahitia maya, wira wao thiragira igoti-ini thutha wa endia kurekererio na bodi iria marihaga na gucoka wira-ini wao. Tukoya ikinya na gucera icigo imwe cia guku mucii wa Nairobi. Ino ari barabara ya Juja iria iri na giko kiingi kiria kiri mukira wa barabara undu umwe na barabara-ini, undu uria urahotomia mihango yao kui mwena uyu. Aikari makiuga giko giki kiahota kumarehera mirimu. Tuko na shida sana sababu hii ni hoteli na hiyo ingine ni hoteli na hii manduka na ile kioski ya nyanya pale hivi. Nake Janet Wangui ni muhuri biashara urioshakaite kumana na uthukangu wa barabara ya Utalii nguthii gicagi-ini kia Dandora. Ni hako ni ya stress tondu mahinda maria itikite haha ona ni mwene ndi mundu ta waji wa kari ndikona customer, halafu wakeri ndingiuga ni andu arori moka gute takataka eno ni kuma yumaga na kuu kwa andu aria ma neighbors maka tukahe vijana aitu wira maoka guita takataka haha no hakuoyo ni ikaraga time. Aikari kuma mwena wa Eastleigh ona no gucakaya maracakaya ni undu wa giko kiria kiri mwena uyu. Tunataka usafi katika area yetu kwa sababu inatudhuru katika afya zetu, kwa sababu saa zingine hiyo chafu inaoza, ikioza inatoa harufu mbaya. To barabara tu ithukite ni undu wa giko giki, kuona nginyagia huri biashara muno aria marutaga wira wa mikawa makoretwo magitara hathara kuona giko giki kiri na thithi kiri hakuhi na biashara ciao. Na haorona nugamete ni ondarerera ciana ciakwa no ndu wa giko giki kia kwanja kimbere ya hoteli yakwa emwe kinjiguithagia uru muno ria ngageria kuhurana ngandika andu magerie guikaria giko gitigaitwo haha gacoka ngabamagirwo. Aikari aya riu makiuria thirikari ya kaunti ya Nairobi kuoya ikinya na kweheria giko kiu kiria kiri hakuhi kuhinga barabara. Uu niguo bara nyingi guku mucii wa Nairobi hana giko kiri na magigi kiria gitwikite kiagago kuri aikari kumana na minungo miuri iria yumanite na giko giki. Handu-ini ha Kameme TV ndi guku mucii wa Nairobi, ritwa riakwa ni Wanjiku wa Waweru.